Peter lekhathot masa bung 1. Salam thu. Chang 1. Jesu Christa solchah Peter in Pontus gam, Galatia gam, Cappadocia gam, Asia gam, chule Bithynia gama cheng vahcheh ho. Chang 2. Thua nung ding le Jesu Christa thisan thekhuma um dinga, Pa Pathen lunggot masa dungjuiya, Lhagao suhtheng kilhengdoh ho henga, lungsetna le lungmonna chunguva pung hen. Kinepna hingjing. Chang 3. I Pakaiyu Jesu Christa Pa Pathen vahchoijin um hen. Aman amihepina chungnung dungjuiya, athia kona Jesu Christa thokit vanga, kinepna hingjing. Chang 4. Kem theilou, thengsel, toi theilou, goulou dinga eihin kit leu ahitai. Hiche gou chu nangho dinga vana kikheh khola ahi. Chang 5. Chule Pathen thahat vanga nangho jong huhhinga um dinga tahsan vanga kingah nahiuve. Hiche huhhinga umna chu phat nununga hung kilang dinga gotsa dema um ahi. Chang 6. Hichea hin akhoh le tu chomcha khat dinga patepna tintang jeh a nalunghem jeng vangun hatah in nathanom ui. Chang 7. Naginchatnau kipatep meiya akipatep nunga jong mangthei sana sanga lujoh a chu Jesu Christa hung kilah teng vahchoina, choi-atna chule loupina ahitheina ding ahi. Chang 8. Ama chu mukhalou hela ngailua nahiuve, tun jong ama chu mulou hela natahsan u ahin, seitheilou helin nathanom un, loupina nadimui. Chang 9. Chule natahsan lou penu nalhagao u huhhingna chu namuvin ahi. Chang 10. Hiche huhhingna thudola chu themgao hon gunchu tana ahol uva, asuhto sau ahi. Amaho chun nangho chunga lungsetna hung chu ding thu hi ana sei masah sau ahi. 11. Christa lhagao amaho sunga uma chun Christa thohgim ding jeh le nungle loupina in ajom ding thudol aseipeh masah laiya chu itih phat ahilouleh itobang phat ahi akoipeh jiu chu suitoh gua holtoh gotna suitoh jeh a ahiuve. 12. Hiche chu amaho henga kilahdoh ahin, amaho amaho chang dinga hilouva, tua vana kona hin kisol, Lhagao Thenga kona kipana thupha hille hon najah uva aseiyu thil chengse lhacha lea ana pangjoh a ahiuve. Thil hitiho chu vantil ten kona vetgun atup lheh jing u ahi. Hinkho thenga hing dia kouna. 13. Hijeh chun nalungkong kigah unlang, lunglim geh chan umun. Jesu Christa ahung kilah tengle nachunguva lungsetna kilhut ding ahin, hiche lungsetna a chun nakinepnau chu ngaicham kimun. 14. Seingaiya thua nungchate chondol tah in chonun, malai nangol laiuva nalungngaichat dungjuiya nachon jiu banga chu chon louvin. 15. Nakoupau athen bangin nangho jong nun le khan jousea thengun. 16. Ajeh chu keima kathen jeh hin nangho thengun, tin akisune. 17. Chule dat neilou hela mi jouse ama ama natoh dungjui cheh a thutana chu pa nasah u ahile, hichea nachen lai sungseu hin ama chu ginglhum keijun. 18. Napute napateu hinpeh son chonna homkeuva kona chu mangthei thil sana le dangka a kilhatdoh nahipouve. 19. Bohbeh louhel le nolna beihel kelngoi nou, Christa thisan lutah a chu kilhatdoh joh a nahibouvui. 20. Ama chu leiset kiphudoh masanga hetmasahsa anahi. Ahivangin phat kichai kona ama nangho dinga hung kilah ahitai. 21. Ama vanga chu nangho athilhah a kona ama kaithou le aloupisah Pathen tahsan mite nahiu ahi. Hichu natahsan le nakinepnau chu Pathen a aum theina ding ahi. 22. Nalhagao chengu nasuhtheng u ahitah le, kisopi ngailut cheh dinga le thutah thua nunga seingaiya nahiu ahitah ahile, lunggil in khat le khat kingailuto cheh un. 23. Ajeh chu nangho kimang thei chea kon hilouva, kimang theilou chea kona Pathen thuhing le tonsot umjing pengthah nahiu ahitai. 24. Ajeh chu mihem jouse hampa tobang ahi, aloupina jouseu jong hampa pah tobang bep ahi. Hampa agop jin, apah jong apul jitai. 25. Pakai thu vang tonsot geiya um jingjing ahi. Najah uva kahil lhanglea kipana thupha chu hiche hi ahi. Pathen in athu ngailhah jouse dingin phatthei boh peh tauhen.